Kwe television ya ito asitu kuliarero gutule gari asa kurukwanga machoge borabu constituency imeye ward ya Magenche ward asomo wanu gumu andira gugu timi ademo de gugu asto mwaya nwero gorogali asto kurukanga ligo dio mare yanyo moje igotora na bagaka bali baima babu machoge kwani barotwera sana ki enyombe ntangani umugusi asare komenya kuyari kurukuliko ono no erega imenya kolere ose angena ga igastoko kanga eberege tonde torrenga aiga astugo chujmata aige de kurukuliko na kuyari korekana ntoro muga komonene muga ka wa Helda muga Samson Nyamoko omanyete mono naro totebetinga umugano uria twarengase e hotel ya Humphreys gatebanga umugusi gara komenya acha gato komenya enyumba yari kurukwali ligo mugaka nemusi ngaigato ya tole botire botire enyumba yo momura yo moiseke botire enyumba yo moiseke nyiro ange na bwo mugambi ngugwe enyumba na eria togo tirimbuka ujimata asomo gusi akunyete enyumba yaye entangani ekoroku ligo togo iko tukwananga ekirare koberama erenkuobo ari ngikiare kogero berama igo bono togo tirimbuka kogenda kwa mwagambo machoge bora mwaka tirita naye nanja samarieta ne yonkoroku usoro manyange ga ninka etenyore kene giaito asaya asetote neina mwa MCA oito ogugu Timothy iko rieri neria togo tirimbokera ochia aserigo dianyo moche ye nerigo riarengo korukare abagaka no bari goikaransa no bari konywera no maru nechinkore chirichia kare iga igotorange na se kanisa ekoroku itembu azibie church na eskuru ekoroku itembu primary school igo neri kortore goika baka twaikira serigo tuchikoro kworokia bageni bai tono mogeni otwanyora gaiga aigane asobo katiana atiritaria Dia mona samaria tampangani ugutu chumbo machoga bravo professor ugutu professor ugutu murumi na somete seti nyokugaria mbia ora sana uwa eno ere kuchimata ewon ligeri no rire sokore yae ewon ono lige ne ria nyomoje ono ria nyomoje ri no mongino jetaka rukweri yae sengenye rumuga na yengo ruko mare ewon ono omongino yekera aja na ero ngo mongino moke akairite ri garukuri ria nyomoje sengenja aturtuo bore moro likaberi yae bia sana ono lige no bakoro bakamenyire machina arenga arokara akarure igoro tutaje bya kabekuru abantu bagatagire karatuenga abana twagatagire twanyu bona singe nyo mugoko konya kogenda asa yagamenya kugira goje aba mali bamwe kolibali akina boli bwatengoro chime chiwo makurumano wale go chime Twabate bikare twekira ari go ime no toro mwaka nyamoko ko totebia renga ki ligeri nkieko kumatina kumiringo moto wa saraga anda joso karorali kumbero maru wa tebiri na maele ejina liliko na ligeri buna kwaro lile sitanga ni no borurobo nene no rotinga emegoko ugeta getego sari lakini nyasaye engoro bwanchire ngari geri dikarata ndiro igere limaria ano bana gutanya cyo morere yo kumna dia ko anda bichi to kaya ya ndara ura na bogo soa otire ocho sokarari
Rugoraria. Rongo mugusingara chagete ege morango gwege. Rigere risa ari korara. Yes. Rigere risa ari kunywere busa yabo. Omorero uri noro bari guota maria. No yondo utusika kingiti kero sana nchikora kiswama chichiko bachana. Amara basoma ali basokera. Basokera. Usi. Rigere ryo mugusi ominto ano mugusi ansere to bomenyo buae. Chinga kitiria tabuata nyumba atabuata sakomenya batararo sinone ligo. Batararo si ligo litararo siwa igo bari gotara baroranga nkaito korosi ligo tokoranga ki tomenye bagachaga kenyore kikia gutire mumachoge borabu muna mweka gotedwa bakanyora ligeneri osege tareke bakare manse aya bakarosia nyombeye ekiete kagenda egasoka ruraria ase kamera nko boro kierenga ekene nari bari utomogero no bari guikaranza lakini omugusio tamanye tikorende ebintu biaye otigire amacha arendira amaraba aya gatagete gusiria sa na tigatorie iranga asa atari gugusira nkorosi gware mweso korora amacha aya kunkurugora ase kagusi amacha agara amacha machenu ase bari bago saba ase bari bago kanata nao bagocha baira kisara kiabo omonguru engoro obaigwa amacha aya na amache yebisio na amache aseseniri nengoro iwa sana saga yakirage ose korge kormata ari gagwete isimono no ominyokogwe nabo kobunekana wechimate ngija kogera gwete ngaba bisamba ari kormata bari korwase omogusi ari ko barora onye nesegi barwane baseri omogusi na iga amuina isaba gakaba bateneine iga ari no omorero ore wogutwa omorero no ore wogutwaria chingiti choro sana kichigocha chiaro romorero ori nchitageti morero chiagenda barao batigarama neba botuko origereria sante neine embura netwa no omugasutori gocho no embura netwa gosoama eye nero yarenge enyumba entangani yomugusi ekorokwa rigo nechinga gijiria abaminto abarigereria bagusimba bwate yanga bari kobeka ebinto bari kobeka nebisena nebirombi igere ngambwanja ni bwarenge ngaki bari komenya sobomo babegete ebisena nebirombi abande bamereteki kituki na marionya asengenjeringa yanga mbare okarangaki mbare kobeka tande bare komenya somwanchani bakorangerania bange mono bata komenya sa baro siria bono bagendereire eye bagoroka nga karija ngo chenchiere bata babasongo tande bate bangango kinere igere lyase barure bakinire baikirero mokorara chikoroba ne chimokoroka nga chipermanent mugusita arenge muliri na manyete munakwegitera akinyege saku asogwanjani umugaka namo Bia bono. Ari marabaya arentirwe neme gokogocha ari no bari gutomorero wota igere lyo murigere lyone maria no bari gutomorero maria no bari goikaranza babeke bitono byabo ontari embure arentiro mogoko ya umoira ne nyumba okware korora kontorwa nesegi amarabaya ruo enyombeye etigare buna yarenge abantu baito baicha behorokerari guno mugusi amenyete kare mbia mono murigere lyone oyi no muganga nyamo morora maja ya muna kugukurugura umurigere lyone amaja ne soke kurwa etamanyiria sekoru na endo sekorigere lya maja ya igakogunsa insa sa koguta bwati asora rigereri agosoka lakini origereria maja naragocha ariajicha gocha ngekera kugwa tabwati asagochi na ende no agosirera ingora atoe nganka yagochi ondetayo utatigo motongi tatengoro lero mete sa maja yagochi na maja ya na tieka ko batedinga na maja machelu na maja yogo seseni na maja kikwaruterwe no ene bireja bigo chandete
igo bikogenda ekiagerera gwate chinguru chiengoro tata Nyasaye omotongi gwakira abagani baito na mbuya mono ase engencho mwatarire constituency ite ya machoge borabu magencho watch and Mukubo sub-location Mukubo location asa marieta jono soro muna mwaiwa igondo yo manyange nange no yo mo bonde kweke nyoreke yaito kia omongina osirete orikoroku nyomoje omongina nyomoje asa muna moro chare iga nyomoje onero menyete nyumba jia jia ngo chibura umugako mare iga reto omongina nyomoje lakini akamwatera gocha sa korwa mwaterete wane rieteri akaribugori likaba nyomoje ligo lia nyomoje wano korwagwo muna moroche tote ne iga no yo to sinya ina kama gochia moroche muna amacha korugoro buya igo amacha ya ni ga korugoro ga ande ta ya gochi na gochira asto te ne ine wano ndo kama yana ande ne gesima kende ka akare gochia oyo obono botongi wa Nyasaye oito ori otongete evidence ne birororo biyamano ngagende yonsi olugusi nando tatu kumanya ngayo gusiyo ya chakete kumanya kogache nyomba chie kerero chibwate merangu ibere nichu ngega seligo ya nyomoche omongina bo mare asa menyete igoraria orore ngayo kunywa mache nando ore ngayo amenyete biyamano kurwa machoge oyo Johnson Morias nyandika lakini sio osokera harima hatumbie litware anya marabaya ta itoira garanturume megoko ma marabaya rusigu enyombe ogosoa watu wasoka matari imeyege tareki igana abakungu bare gosoya abasaja basoya ari banyora na gatimba barara guchya chindagira bariera ari nasaga yorache toga nikoruo no morobekwa bekwari oroje nansari muna kare iri magotinse chingiti na chicha njiwocha igora otatiga chiarwerere korumagega amaega ati korwo omorero nora nebyoge mbiro ebinde ebya marabatu bire ana baraboka marabatu korugo no mundaso aya ko musuye ne nyumba ichete kuchimani kimita ne ya mono tuati mbia mono ga kimbia mono kinore togende buya more nda sa asaya ambuti aiga bombuti igambongira bongira okubo nyaganja bongira is a location Mukubo sub-location Mukubo location bongira village ligo lia sabuke noga bono asaya muna munyaro jare iga abakoro nabo bare gocha basoki magena nare ba achongire iga ngabuna magare iga nara bagosokia abamune birugo isika ya marindi iga one birogo nsa maruga marua rieke gusi meseke no ba ko bono banywera chinkore ebintu byariko kuchinkore omo kinchia omurigereria bwe television ito tugotebanga mbuya mono asoko tubwatie gwikaria ase tokoroka ngabongera ase ngera ya kametwe kakameka no mugakorokwa mambia no mugakorokwa buruma bongera boruma aiga no togotebanga oyo omenyete gaiga na nyare tokorosi bosani obonene nengera nanda kayakoraki nanda kayakama igakameka no mwaka nyamoto atotena ki ngaitora bongera oyo nabwate ogokuma kwae nero omonto omotang'ani komenya neng'era amenyete enyomba igatarerwa ne emiabura na chindagera chinde chia obonyanki eng'era yare koria echi chatekomanya ng'a monto namenyete enyomba eyio lakini kegocha omonto onya koyerutera endagera bikarosia obosani
eng'ere une konya gocha yarenge yaberi igacha limenyeri yererete agachikoira okoboko akanya yakiriri akayekama bakarosia obosani n'eng'ere eye akaruku omosani bw'eng'era akaruku omong'era n'abantaigora bonsi n'abang'era naende omong'era oyo namanyire n'abagusii na mono ase ekenyoro eke kia magenche ime ya bomachoge ng'a nabwate esaba ya obotwari ere buna are kobeta eng'iti iga onye na engabi ya orosana ekoro ogweta ogibong'ina rome ase akarwete yakure onye na eng'ere eywo yabeta ogweta ogibong'ina rome ase akarwete yakure igo kera enyomba abanyagenka batire nkwara buna ari twatira koru omotire gamenyete ase ogotira ebitunu ebigoro amariete anto ikoja kwanera bona etora ase rigo eri nerigo eri buna na riri tware gokwana na abana ba Jomo Kenyatta University mware komboria amaswali ng'aki bare gokora oise korigereri bona toratebe kirama ekerama negetareke insa abone bare gocha bakunya ekere bakunyiro ise korigereri gochimaria na asora apime none chibutia 35 naende gochimata abo chiwetani 30 iga abone binto bare kobeka ense bararera na mao naende nomanyete ng'a mogusi oyo tabwate yanga are okaraki are kobeka egento bare kobeka nebisanana nebirombi na nobwanchani mbware ngo nobwanchani nebinto bikobe gurugosia byatanga oroiboro naende mbanchaine naende mbasikaine omogaka bweka omanyana omokungu nere orenge kogenda korora ng'ina bantu nonyigwete gekingo gukwana nabo bare komenya lakini bamenyete asiki ase amasikani bono ona ari gosaba nyandika onya koro omoremu tosoema orora asa orore gochiari ise bare goikaransa gochiari ise bare korara rigererie riokie riri ise bare gouta human settlement of Omogusi. Can you walk in? Go, don't fear. Walk in. Walk in. You can now stand up. Yes. Make lights on. It is our home. Yes, you can see how big it is. You can see. Don't fear. It is really well done. Can you step floor? Well designed. Can you see? Give him some lights. Give him some light. Put on light. Yes, there you are. Yeah. If it cannot come out clearly. Ito gonta to go te binga nchubwangu oche bongera asingera ya kametuka kameka aiga batengu mwaka buruma yo byare tabangera egense mo ya mukubo sabukinya ya mukubo nganya rigoga nyaganja sublocation orore bikone biroro nyekwana korasa bantu bitu amenyete soamba gego tuaruka no rigo ya sabuke umugako tiga batenga anga ito umugako yo no mongera nde njasa marieta na eso kure aone ya kamete engera eso kure ya kameka naende gakamwa amabere abana bakaria bagakina bono korwago abantu muna bamenyete ga nigo baroseti ebisicho na bibia rekorarerwa asaya kuruku ligo asaya muna moja tatene ineiga no bare koreta no nebisiche ebyo baikaranzira iska nebiteni ekemoik na kieke omugaka nyandika aikaranze nyamoko kerona kieka ikaranze kia bakuru na bamoroje ko chimoinoga nande bate na igago chia na bana barabwo na bantu be abanyene be kenyoreke baigwete buyanga abageni baito rero bagire ndoche seita yamangana makoro na arengo abantu baminto baria erinaria ko kuriga abana baria asaya abagaka bari bakare
mbali kobeka yanga njia muna ibore tu Chia rengo. nabarenge koba igabusa egento gioka bali kobeka liye limo korwa egesena nekerombi bioka wano gamonto na merama lionya na koraki na bomomoroche bona abageni ba mintongo batebia iga lero iga ande motiga gotototarira mwabe mogo totariraga maranga ligeri ya rosi guna lirario liabekiru nonya nkene ona karisot agake bantu barache nona basongo baje gotoswana batu sasokere bwana nyandika iga no yono nero ikirama Elere rooftop. sae ngoro arosetie ya yekoro kung'egitare lakini maaristu agatarire Nĩ nyũmba. yagenda opakaga ine nyũmba irarari nsa rojo mausi otarengo mang'ai bono flat room achire bono yachagete kana nere ng'aumurira Ng'aumũrĩra, nere. yaikire slab yaikire barabo bari gwetanse igere ya yasaera omanyene buna umurire tu engoro Nĩ flat room. wanjeta abantu baye utari korubesa akoumurira busa onyangera ba minto tigara biasingira biamono rende kenyoro kanya gukamenyera naintu mwato amabere twaihu na wansa ambo machoge bora buoswetongoge oyo raisongoge tagwetera gesieri gesaku anyumache negesaku akuna mitagwetera gesieri gesaku ari weri anyumache negesaku akuna mia oswetongogo mu machoge buri noyo gukwana no mu machoge buri omonyagenke ekeuyani wa chajema erio bona abatebete otore machogeri tukuria rero turasiriko na bono chiro gurarigete ngagegere Seventh Day Adventist Church Ligo Camp Center Ligo Mokenene na Bunyangita lianyangita Anda Ligo Camp Center PO Box 91 Kenyanya epari yoro chiekonda uchirugura iye kogendera ni chikokonda sako kunya mondo South Mugirango na guchie pari yoro chikuchirugura gekonda bomoseri na butire so so na banyagenke barugura ase so ba 7 anyangwa no ba watu barugura abari bataundi engineer babokeni bomoseri bweli pone ndi ngumbwalia abari tuligere tigari ganje ngima ali mbongera ase bakametengira no mugako yo o kametengere gakameka gari kuruko buruma asiri tukulia rero kai tukwego kiringa ntu akoro girigo no regalia ne flat roof no ya chagete kurukale pero gwa ikire gaiga ase matabekania aya kwara agenda kware nyomba yomugusie ntangani imeya bongera imeya mwaka nyamo ngoja komenya Sei na kwara tanya. seka no nyaruka etagete komenya buya tigamino kerebo macho omra bataraki mwese ko muya so benjiro mwese ko muya so que seito mache sarure mwese ko muya so que seito mache sarure mache sarure mbo machoge mache sarure mache sarure mbo machoge mache sarure pas akina no maya tego saleri boko